Penarian mangkin. Punika saking umum inggihan saking panitia. Sané kaping kalih atur titiang, majeng ring Ida Dané sang madué Puspalingga kaupacara rahina malih kali mangkin puniki, duaning anggan Ida Sang Maraga Déwa Pinggara sampun kadi mangkin marupa maraga Raut Malingi. Patut Ida Dané aturang titiang kadi ngaturang penarian mangkin sida napi sida atur. Istilah titiang ngaturang penarian. Inggih pun wédang, inggih soda sida atur saking suang-suang raris sané mangkin dap-dapan. Saking umum, inggih saking panitia, patut naler ngaturang penarian sané mangkin. Nika atur uning titiang. Samaliha sang madué sami lanang inggih istri, inggih para atiti sané pacang nyarengin mayasa kerti, malih dados dados mamuyung inggih ngejot utawi istilah titiang ngaturang penarian. Ini kena, irika kena ring pawédang. Toya, wédang, napi sira atur, kami saksana. Sampun sapunika tunas titiang ring Sekaa Angklung inggih Sekaa Gong sané ngatur layah iwawu. Sapunika naler Sekaa Angklung, tunas titiang kena ring Wantilan Dukung Bebas. Oke, suksma. Tunas titiang ring raga upaboga patut sané mangkin nyadiang napi sida atur, atur ring Ida Dané Sekaa Gong inggih Sekaa Angklung sapunika lan sané marupa Sekaa Angklungan. Ika gagal. Sané mangkin wénten rauh ka Balé Banjar. Titiang wénten atur ring Balé Banjar. Inggih, terus. Malih pisan majeng ring panjak sami wénten rauh ring Balé Banjar. Aturang titiang, Puspa duén Gusti Putu Mari. Gusti Putu Mari. Terus buat mereka. Ni Wayan Alus Puspa dué bakta mriki. Malih jebos puspa lingga sané sampun gamel utawi songsong Ida Dané puniki pacang munggah irika ring pawedan. Magenah ring pawedan, nika riring ya, daging asa dumun, serung perkasa pawedan punika. Munggah ring pawedan, sasampun munggah ring pawedan, raris ngadap pangulapan piupawanan prasida. Nika magenah ring pawedan. Nanging sampunang magrudugan sira panggih titiang nika sané munggah, kéto nggih. Sira sané panggih titiang nika sané munggah maka sané pangguruan. Wah, bilang-bilang. Ngantos puput dados ring segara, inggih punika. Panggil apa? Kan panggil apa? Yano, Yano. Oh, niki, niki. Kebahagiaan. Pelantun nomor 11, Ni Ketut, Ni Ketut Niki. Biasanya ya.